N. Then I will read Hmong and English at the same time in each number. Ib, one. Ob, two. Peb, three. Plaub, four. Tsib, five. Rau, six. Xya, seven. Eight, yim. Nine, cuaj. 10, 10. Then I'm going to read English. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ces kuv yuav hais lus Hmoob, yuav nyeem cov naj npawb: ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10. That's all for today. I hope you learn all the numbers 1 through 10. Vam tias koj yuav kawm tau cov naj npawb 1 txog 10. Thank you for listening and learning with me. Ua tsaug koj tseem kawm nrog kuv thiab. Peb mam li sib ntsib dua. See you later. If you like this, please repeat and learn more and listen more. Hope to see you next time. Yog koj xav kawm ntxiv, yeej meem kawm ntxiv thiab mam li ntsib koj lwm zaus. Bye, see you later. Sib ntsib dua na.